27 February salmari o Tipra Mothani Luajung bai Mandai constituency bai khobjak Patni hatini Siyari Community Hall o Tipra Mothani Primary Committee khajakha. Asalni pandao phai manjak phaikha TTAADC hapangni chairman borom gwnang Jagadish Debbarma, manjakha amchaini MLA jwk Swapna Debbarma khobwi amchaini Tipra Mothani kubuni adongrok. Asalni pandao manjaknai adongrok lamsoklaimani ulo kwtal committee eba primary committee khamano kitingwi swmai tanglaikha. Aboni yagulo nangkukmani kok sawi khwnarikha borom gwnang chairman koktwma thwngwi bwskango. Tipra Mothani Mandai Block Committee ni bisingo khobjak Patni Khurumpui kwtal khlaiwi chwng oro Tipra Mothani bini bwrwi bedek TWF, sikla bedek YTF ni tini kwrak khaiwi Patni bai Khurumpui village ni no twi kaisa amchai wngkha Patni Khurumpui. Abo chwng tini amchai committee khajakha. Mo amchai committee khajakmani no rwgwi tabuk tei kisa pore oro Patni hati o chwng kaisa luku kuthum panda bo nukjakha. Luku kuthum panda o chwng kaham khai political, social, economics, everything state ni no twiwi chini netritwo kok sanai. Naithok khai committee khajakha, strong committee wngkha, swmai tang rwkha, oro chini MLA manjakha, borom gwnang Swapna Debbarma, Mandai block tabuk bo president chini Subudh Debbarma, tai oro chini senior leaders rok Rangchak Kwthang, Jombu, Tohsil, bwrwi bodol ni bisingo wngkha Dina Rani song, Dipali Debbarma, district member TWF ni jotono manjakha. Oro paiwi chwng oro kok kolok saliya. Chini kaisa no slogan wngnai, swmai tangjak tini ni mo committee rok. Chini thinango thangnani bagwi o hasteo ani amani hasteo achaimani hao chwng tabuk je state tongmani abono bifurcate khaiwi, bifurcation khaiwi chwng alada Tiprasa majority gwnang 80%, 90% Tiprasa simi o area khai separate state khai maya sak jora mo choba chwng khlai thangnai hinwi tini swmai tanglaio. Obono wngkha tini mul. Hambai. Sir, tabuk to Delhi o kok swlai tongo, kok salai tongo. Obo ni message khe bwswk jora twi swbaijak tabuk Tiprasa rok? Bubagra belai kheno uanama singcha khaiwi tabukni kendro hapang tongnairokno Bubagrani sago Isorni no phan tongo. Bumtwi khe convince khlaiwi kendro sorkar tabuk kwbangma yaphano tabukni bisingono ha khagwi riya phano ha khaknani prai 70% samung haba doma hai khe tabuk kok chablai tonglaio. Final wngsukya kho, draft khai tonglaio. Chwng khwnamani mote khe mo draft to ADC area ni hani joto power ADC o yapharjaknai. Tabuk chwng ADC yago land tongphano Tripura haste o kaisa si Tripura Land Revenue and Land Reform, Bhumi Sanskar ebong Bhumi wngko ain kaisa si. O ain no tabuk songsodhon khaiwi ADC area ni ha khai ADC yago yapharjak sinai amtwi rok. Forest area tongo, total Tripura ni chini je ayoton 68% ADC ni area hwnphano 68% to kom kom hwnmani 60 above percent bolong reserve, reserve forest. Oro kebo tongmo maya. Obono karwibo proposed forest hinwi tongo. Bongni proposed reserve forest. Abo Tripura ni bolong department, forest department, uram uram wngkho. Oborokno bo kisa kisa khai forest reserve tongmani no, proposed forest reserve tongmani no kisa kisa khagwi swbaiwi chini ADC area ni jahate public rokno rimana twi amtwi rok khainani chaitogwi tongo. ADC ni yaphao fund phaiya kai, hai diba no fund, no development. Fund kwrwi khe kunu development khai maya. Planning phano khai di, planning simi khai tonwi rang kwrwi hinkhe execute khai maya. Rang phaina lama kaisa no Tripura haste o, Bharat borsho o Delhi ni rang phaimani jotto haste ni mukho sochib ni mungwi no rang phaio, chief secretary ni mungwi. Chini Tripura o bo ADC ni yago, ADC ni rang tongphano direct rang sokpaiya. Rajya sarkar ni yago phaise ADC ni yago rang phaio. Norok nukkhana February mas ni chwng 7 tarik, 8 tarik se ADC ni kormochari rokno chwng beton rwi mano. Rajya sarkar pokoto dawi khwna nadi, soni nadi hwmang hwmang tongo. Nwng 1 tarik rohoya phano, 2 tarik rohoya phano, 3 tarik rohoya phano, 4 tarik rohoya phano, 5 tarik, 6 tarik rohoya phano, 7 tarik le nwng ADC no rang ma rohorkha bwle. Abo ADC ni banta rang wngya khai nwng o rang bono rohorkha ba, amtwi khe thwngwi tongo. Boni bagwi chini kok khai rajyo bo chini yago no tongnai, separate wngya sak jora, ADC bo chini yago no tongnai, ADC ni rang khe direct Khumulwngo rohorsidi. That is direct funding system. Aborokno twi chwng tabuk movement rok khai tongo. Kaje Delhi ni news jothesto bubagra time to time, miya bo bubagra bai kok sai paio, 2ta, 2:15 somoio bubagra bo mo kokno sao, draft tabuk chengwi tongo, final wngya kho. Chwng sal kisa ulo tam tam draft khaijakha, abo chini MLAs rok, chini MDC rok, ADC ni joto, abono karwibo chini warriors rokno bo chwng phunukjagano, abo naibai a kobaiwi joti dakti mansak aswkno chwng khaini chaitogwi tongo.